Nā, kua ū te aro o te Pāti Māori ki te tūru o Ikaroa Rāwhiti, ā, ko tā rātou rautaki kia riro i a Hayley Maxwell te pōti ā-rohe. Kua roa te tūru nei e puritia ana e Reipa, engari hei tā Maxwell he pakanga nui kei te haere. Kei tōna taha ko te whakarite rautaki me te perehitini tuarua o te Pāti Māori a Willie Te Aho, i kōrero rāua ki a Tina Wickliffe. I te hui whakarewa a Hayley Maxwell e haere ana ngā hua ki te hunga nui te moni. Engari tērā tētahi taonga nui atu tōna wāriu, ko te pōti ā-rohe. I te mea mena kei te pirangi tātou ki te pana i tēnei kāwanatanga, koirā te rautaki. Pōti mai. Ikaroa Rawhiti mai. O ngā tūru Māori katoa, ko Ikaroa Rāwhiti te tūru uaua rawa te tango atu i a Reipa. He pakanga nui kei te haere, engari mēnā kei te pakanga au i runga i te aroha nui mō waku mokopuna, mō ngā uri kei te heke mai nei, ara, koirā taku whai. Kei tōna tuarā a Willie Te Aho, Perehitini Tuarua, e arotahi ana ia kia rua ngā reo rāwhiti ki rō Pāremata. Tuatahi, ki te whakarahi ake i ngā Māori i roto i te whare paremata, kia kaua mā te reo kotahi o te rohe ka rangona, engari mā ngā reo e taea ka rangona. Nā reira, koirā te kaupapa tuatahi. Tuarua, ka tukuna te mana Māori motuhake ki tēnā whānau, ki tēnā whānau, ki tēnā tangata, ki tēnā tangata. Māna e whakarite. Inā hoki kua piki tūranga a Cushla ki te nama tuaiwa ki roto o te Rōpū Reipa, e ai ki te Pāti Māori, he hāneanea tōna noho. Kua whai tūru kē a Cush ki roto i te whare, ā, he cushy tana tūru! Tukuna to to pōti tangata ki a Hayley. Kei a koe tō pōti pāti nei, mehemea kei te pīrangi koe kia kuhua anō hoki ko te tuahine rā. Engari, ka tarea, ka tarea kia rua ngā reo kōrero mō Te Tai Rāwhiti. Ko te oati a Hayley he reo hakahaka tōna, ka hakahaka tonu ia ki rō Pāremata. Engari mō Te Tai Rāwhiti nei, mō Te Ikaroa Rāwhiti nei, he, he rohe hakahaka. And ko au tērā ka tū, ka tū Māori ki roto i tērā whare. Mō te Ikaroa Rāwhiti. Anō te ātaahua o ngā taonga e hokona ana, engari ko Ikaroa Rāwhiti kē te taonga kore utu e tino hiahiatia ana. Tina Wickliffe, Taioro.